Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maalu Honorable Bondi Dabo. Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ na kayiri la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ duwaalu jaabi la, Ala maŋ toolu timma la. Banku diŋolu be koleyaa kono, Alamaa Ala ye n deemaa, a ye n bondi koleyaa kono, Alamaa Ala ye a la kayiroo niŋ a la neemoo jindi Gambiya bankoo kaŋ, n be miŋ kono ŋa bondi jee. Jawuyaa niŋ konnantiyaa be bankoo kaŋ, ɲaatonkoolu minnu be maraliŋ ɲiŋ jawuyaa kunna tooloo la, Alamaa Ala ye i dubeŋ, Alamaa Ala ye i kasaara, Alamaa Ala ye i koomoo dubeŋ. Balafaa faŋo ti jee. Because miŋ be jee i maŋ balafa n ɲe, i be n kasaara la, i be n tiɲaa la, woto ntelu fanaŋ ŋa semboo miŋ soto wo le mu ɲiŋ ti, ka a je ko Ala ye i dubeŋ n ɲe. Anduŋ ŋa a je ko be taa kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Adama maraloo be taa kaŋ ɲaameŋ, Adama Barrow be duŋ na a la supportersolu la mantooroo kono, anduŋ Adama la supportersolu le fanaŋ be a tinna, Adama la mansayaa be kasaara la, because i be taa kaŋ ɲaameŋ, ate Adama fanaŋ be lafiriŋ a la wo le ɲaama, komiŋ ate ka a je le ko wolu be ate maakoyi kaŋ ne, i be a sembentuyaa kaŋ ne. A si a tara i be a tiɲaa kaŋ ne. Woto Alamaa marali jawoo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa a bondi la ɲiŋ bankoo kaŋ. N na kansuloolu, n be i bee winindi la le. N na kansuloolu, niŋ Ala sonta, Ala sonta, bankoo diŋolu ye i je le, bankoo diŋolu ye a loŋ ne ko Adama ka i filindi le, surtout luntaŋolu. Luntaŋolu ye a loŋ ne ko Adama be i filindi kaŋ ne, a ka santo kumoo le fo i ye. Bii koleyaa miŋ be laariŋ luntaŋolu kaŋ, wo te laariŋ banku diŋolu kaŋ. Sako fuloolu. Adama ko a mu fuloo le ti, a ko a la musoo mu fuloo le ti. Adama ko a be fula faasali la. A ko a be sarakule faasali la. A ko a be mandinka faasali la. Bari Adama Barrow, ŋa a je le silaŋ a ye miŋ laa fuloolu kaŋ de. Kaatuŋ, UDP ye sarakuloolu minnu faŋo tomboŋ ka palaasoolu dii i la boloŋ kono, Adama Barrow ye i bee bondi le. UDP ye palaasoo dii sarakuloolu minnu la boloŋ kono, Adama ye i bee bondi le. A ye i bee bondi le palaasoo to le. Fuloolu miŋ Adama ko a mu fuloo le ti, a ka fuloolu niŋ mandinkoolu fayi ɲoo kaŋ. Surtout fula luntaŋolu. Ko luntaŋolu, mandinkoolu maŋ lafi a la, UDP maŋ lafi a la. Bii n be temboo miŋ to, miŋ maŋ lafi fuloolu la, miŋ maŋ lafi luntaŋolu la, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa saaɲiŋ fuloolu ye wo loŋ ne, luntaŋolu ye wo loŋ ne. Ɲaadi, biriŋ Adama Barrow ye neeneeroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ, ka luntaŋolu neenee ko luntaŋ maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ puru i si kartee fayi a ye. Biriŋ kartee fayita, luntaŋolu minnu ye kartee soto, i ye kartee fayi Adama Barrow ye. Adama tambita. IEC ko ate le winta. Wo koolaa Adama ye naata muŋ ne ke luntaŋolu la, Adama miŋ ko luntaŋo maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n be mu banku diŋolu ti. A ye fuloolu taa, a ye alliance o laa i kaŋ, ɲiŋ alliance miŋ ka joo ɲiŋ bankoo kaŋ. Fuloolu le mu majority ti miŋ ka alliance o joo ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ moo 100 le mu, fuloolu mu 75% le ti miŋ ka alliance o joo ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye alliance o bondi 1500, a samba 3750, i niŋ i la dimbaalu bee be a joo la minnu kamalita. Niŋ i ye business o jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ, fuloolu la business maanoo le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. Bitikindiŋ bitikibaa fuloo le siyaata. Wo fuloolu bee be lansiinoo joo kaŋ ne. Anduŋ niŋ i ye a jiibee fula luntaŋolu fanaŋ siyaata. Wo fula luntaŋolu bee be lansiinoo joo kaŋ ne. I be trade lansiinoo joo kaŋ. I be area council la lansiinoo joo kaŋ. I be trade lansiinoo joo kaŋ. I be GRA la lansiinoo joo kaŋ, miŋ ka taa mansakundaa la keesoo kono. Fuloo le siyaata. Woto fuloo le ka contribution o miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, fuloo le ka naamoo miŋ joo ɲiŋ bankoo kaŋ, fuloo le ka lansiinoo miŋ joo ɲiŋ bankoo kaŋ, luntaŋ buka a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Fuloolu le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ luntaŋolu la karoo la. Luntaŋ buka a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama ko ate mu fuloo le ti. A ko a la musoo mu fuloo le ti. A ye ɲiŋ koleyaa taa a ye a bee laa fuloolu kaŋ. Niŋ i ye a jiibee, bankoo doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka 750 le joo, alliance. 750 i ka wo le joo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali a jiibee, Guinée Conakry i ka jelu le joo? 3750. 3750. Adama ye miŋ laa fuloolu kaŋ, a maŋ a laa moo kaŋ. Fuloo doolu fele i be see kaŋ. Niŋ n taata bitikoo doolu to, i ka a fo n ɲe le ntolu be see la le, alliance o semboo warabaata le. Fuloolu ye kafoo loo, i taata Adama nookee, i maŋ a je noo. I lafita fanaŋ i niŋ a ye kacaa puru a ye alliance o talaa, walla a ye sekodoo laa, i ye a ke i la account o to. Miŋ maŋ alliance o joo noo, i si a je i sekodoo bondi wo to i ye a joo. Adama maŋ hani dalasoo dii i la, dalasi, hani bututu a maŋ a dii i la. I continuer i taata Bensouda, Bensouda ye i so 35,000 na, a ye security dii i la. I taata KKB yaa Gunjur, KKB ye kodoo konte a ye a dii i la, n na député, KKB la, n na député. KKB fanaŋ ye kodoo konte a ye a dii i la, a ko ali la faŋo lafaara ɲiŋ na. N faŋo le ye ɲiŋ moyi fuloo la, a be a fo la. UDP nkoo le mu KKB ti, UDP la député. UDP nkoo le mu Roy Bensouda ti, UDP la chairman, mayor le mu. Saayiŋ jamaa le ye balafaa soto fuloolu ye, aniŋ jamaa le ye balafaa soto luntaŋolu ye bankoo kaŋ, niŋ Adama Barrow ka a fo UDP maŋ lafi luntaŋolu la? Bensouda la musoo mu fuloo le ti. Bensouda la musoo mu fuloo le ti. Saayiŋ muŋ ne be a tinna UDP be fata la noo fuloolu la, walla fula kuwo maŋ diyaa n ɲe, walla sarakule kuwo maŋ diyaa n ɲe? Ali a fo. So Adama Barrow ye a tandi le ko, ate le maŋ lafi luntaŋolu la jaŋ, ate le maŋ lafi fuloolu la, ate le maŋ lafi sarakuloolu la. Hani a la exécutifoo kono, niŋ i ye a jiibee sarakuloolu kono jee le. A la mansakundaa kono, niŋ i ye a jiibee sarakuloolu kono jee le. Adama ka ka Mandinkoolu niŋ sarakuloolu niŋ fuloolu le fayi ɲoo kaŋ. Adama ka ka UDP le ke Mandinka patii ti. Adama ye fuloolu niŋ sarakuloolu konnanteyaa jaŋ. A ye koleyaa le kaŋ, saka fula luntaŋo. Saka fula luntaŋo. Saayiŋ m bee ŋa ɲoo loŋ ne, saayiŋ ŋa ɲoo suutee le. Miŋ maŋ lafi luntaŋo la jaŋ ŋa a loŋ ne. Miŋ ka koleyaa laa luntaŋo la kaŋ jaŋ ŋa a loŋ ne. UDP de to nte mansakundaa ti. Sembetee la, i te moo bayi la noo jaŋ, i te moo alamaani la noo, i te alliance o lafaa la noo, i te a fo la noo moo ye lansiinoo joo, niŋ i ye lansiinoo joo, i ye alliance o joo. Alliance o miŋ fuloolu ka a joo, luntaŋolu ka a joo, a bee ka taa mansakundaa la rankeesoo le kono, Adama Barrow le marata a la. Adama Barrow le marata a la. So Adama miŋ marata bankoo la, a marata luntaŋolu la, anduŋ ate le ka luntaŋolu bisimila la bankoo kaŋ, bii niŋ a ko luntaŋolu ye funti, i bee be funti la le, niŋ a ko i ye sii, i bee be sii la le. Wo Adama Barrow le ye koleyaa laa wo luntaŋolu kaŋ. Kabiriŋ Guinée Bissau luntaŋo, fo Guinée Conakry luntaŋo, fo Sénégal luntaŋo, fo Sierra Leone luntaŋo, fo Nigeria luntaŋo, fo Malia luntaŋo. Moo wo moo be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ luntaŋolu ti, i ka alliance le joo, i ka taxe le joo, i ka naamoo joo, i ka lansiinoo joo. Adama Barrow le ye a koleyandi i kaŋ, a niŋ a la mansakundaa. Wo to i ye miŋ fo ali ye ko, UDP political party be teŋ ne, i maŋ lafi luntaŋolu la. Saayiŋ ali ye i la faniyaa je le, saayiŋ faniyaa fele a loota, faniyaa fele a lankenemata, tooɲaa sabatita. Assalamu alaikum, bii ɲiŋ ne mu n na advice ti. Ali a jiibee, kunuŋ a ko a be boosi borindoo la. GPTC la boosoo miŋ naata, wolu ko pour operation o kumaasi. A ko wolu ye m batu, n jita inaugurate le. Wo le mu ali a bula jee, m be campaign o le ke la a la. Niŋ n niŋ a funtita, n niŋ a ye bankoo round, moolu si a fo yaara Adama Barrow be dookuwo le, i si karitee fayi n na kansuloolu ye aniŋ n na chairmanoo, Adama Barrow ye ɲiŋ ke wo le kamma. A ko a be politikoo la. Haa, Adama be dookuwo la. I be ka taa boosoo le saŋ. Ŋa a la moo beeyaŋolu je looriŋ a bala le, beeyaŋo doolu. I ka fenkoo nataali, boosoo. Hee, bari ɲiŋ boosoo fele siyaariŋ, n te a baŋ na noo konti la. Hee, His Excellency. Fenke niŋ fenke. I ye a loŋ niŋ moo maŋ futa, walla moo maŋ a loŋ a be miŋ kono. Minnu faŋo be wo fo kaŋ niŋ ali ye i je. Musoolu minnu be ɲoo video kaŋ wo to, i ka a loŋ ko i la baluwo be koleyaariŋ ne. Musoolu minnu be ɲoo video kaŋ wo to, i ka a loŋ ne ko i la baluwo le be koleyaariŋ. Ite ke ɲoŋ banku diŋo le ɲaawali. I ke ɲoŋ banku diŋo le provoke kuu la miŋ ye a loŋ ko i niŋ ate bee le denta wo la. Wo boosoo maŋ ke Adama la kodoo ti. Bankoo diŋolu la kodoo le mu. Niŋ a ye a saŋ fanaŋ, a ɲanta saŋ na le. Bankoo diŋolu ye good transport soto. Bari transport ɲanta jii la le. Bari ntolu niŋ atolu miŋ bee ka wo boosoo video, ali ka moolu le ɲaawali. N niŋ ali bee ka paasi kiliŋo le joo. Paasoo daa maŋ jii de, Adama ye paasoo selendi le. N niŋ ali bee ka wo paasi kiliŋo le joo. N niŋ ali bee ka feeroo la wo paasi kiliŋo le joo. N niŋ ali bee ka wo essence kiliŋo le saŋ. N niŋ ali bee ka taa marisee to wo maani daa koleŋ saŋolu la. Adama be ka depansi dii atolu la de. Atolu minnu be boosoo kunta, ali ka video le ka moolu ɲaawali. N niŋ atolu bee diŋolu be deport kaŋ. N niŋ atolu bee la naafuloolu be kasaara kaŋ. Niŋ atolu la barakantaŋyaa ye a tinna, ali ka video ke, boosoo video, ali ka moolu le ɲaawali. Wo tuta ali bulu jee, ntolu la haaju te wo to. Moo maŋ a fo Adama kana development ke de. Boosoo saŋo mu development le ti. Boosoo ɲanta saŋ na le, transport ye soto bankoo kaŋ, miŋ be sooneyaa la pour bankoo diŋolu la taa niŋ naa ye sooneyaa. Bari daliiloo kaŋ. Adama, a ɲanta miŋ ke la ka bula wo kono ka a tandi moolu la, wo nte ɲiŋ boosoo ti. Boosoo mu kuu labaŋo le ti. Adama maŋ tara feŋ ne ke kaŋ. Adama maŋ tara dookuu ke kaŋ. Bankoo la naafuloo be kasaara la, a be tiɲaa la. Wo le ne Adama Barrow niŋ a ye feŋ kuta miŋ je, Adama ka a faŋo sutiyandi wo la, ka a faŋo tandi ko, nte Adama Barrow be dookuwo la le, i be ka a je ŋa miŋ ke. Bari ɲiŋ mu maluu baa le ti. Adama ɲanta miŋ tandi la nabi, wo le mu, ŋa Brikama la ɲiŋ siloo le dookuu ka taa fo Gunjur. Ŋa Brikama la ɲiŋ siloo dookuu ka taa fo Toubacouta. Niŋ Adama ye wo tandi n na, wo be diyaa la n ye baake, kaatuŋ boosoolu be bori la wo siloo le kaŋ. Bari siloo maŋ beteyaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ka n na motoolu bee tiɲaa. Bari ite maŋ dookuu ke, i maŋ feŋ ke, i ka naa boosi tandiyolu la. Ɲiŋ te tooleeyaa ti. Mansa jamaa le be ɲiŋ ke la duniyaa faŋo bee kono? Mansa maŋ ɲaŋ na mara la miŋ na a ka mara wo la. Ɲiŋ boosoolu GPTC le ye i saŋ, i maŋ a baŋ joo la faŋ, i be a joo la installment ne. GPTC la boosoolu le mu, wolu ɲanta operation o commencer la, i maŋ a ke noo, a ko le bataata ka taa politikoo la wo la, a ko a be politikoo la teŋ. Bari miŋ le, n lafita miŋ tandi la banku diŋolu la. Adama Barrow, moolu ye i ɲaa kaasa a la ko moo faŋo be ka tambi. Niŋ moolu ye a je i ka kamfaa le. Wallahi, Ala be seedeyaariŋ, m be siiriŋ karamuta dindiŋolu kunto, m be loori kunto. M be bitikoo kono, karamuta dindiŋolu be siiriŋ, trafic-o be block-riŋ. Karamuta dindiŋolu be miŋ bee fo kaŋ, college studentolu. A kuwo balafaa warata baake. I ko ɲiŋ ye a miira moolu mu toolee le ti, Adama Barrow. I ko Adama Barrow ye ka moolu toolee jiibee le. I ko bankoo be koleyaariŋ, Adama ko a be politikoo la, ka bula boosoo kono, ka naa wo tandi moolu la. Moo bee be siiriŋ i ye i ɲaa kaasa a la. Hani i maŋ loo siloo kaŋ faŋ. Karamuta dindiŋolu, wolu be seekaŋ ne, wolu be ka loo le faŋ ka Adama jiibee. Because moolu le be kamfaariŋ a kamma. I ye a loŋ Adama ka ɲiŋ muta le ko moolu be interest-riŋ a la. No, moolu be kamfaariŋ Adama kamma baake le. Billahi wallahi, moolu be kamfaariŋ Adama kamma baake le. A be loŋ na ɲiŋ karte fayoo miŋ kana la. A be loŋ na wo le la. Ɲiŋ karte fayoo miŋ be a kono, a be loŋ na wo le la. Moolu ka kuma siifaa fo Adama Barrow ma, niŋ a ka a moyi. Adama be sii la a la suwo kono. Bari tii dariima, ate miŋ ka moolu dewu, ka moolu jaakali, wo be ka ate dewu, a be ka a jaakali. Miŋ ka moolu malu, ate be ka wo kalamuta faŋ. Because moolu la miiroo, aniŋ i la hadamayaa kamaliɲaa maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. Bankoo be taa kaŋ ɲiŋ situation le kono. N ɲanta hakkiloo tu la baake le. Sidi Njaay, wo be kuruubaliyaa niŋ balafiriŋo miŋ na, ali a bula a ye taa. Sidi labaŋo be n be a je la jaŋ ne. Sidi Njaay wolu le be Adama Barrow tiɲaa, anduŋ itolu le be a la mansayaa tiɲaa la. Adama la ɲiŋ nooma minnu be a noo kaŋ, wolu le ye Adama Barrow la tiɲaa, i ye a la parti tiɲaa, anduŋ wolu le be Adama Barrow la mansayaa tiɲaa la. Because Sidi Njaay le ye a tinna problemoo dunta NPP. Sidi Njaay le ye a tinna Adama Barrow ye problemoo dii NPP la, a ka i fili jee. Sidi Njaay le ye a tinna Adama niŋ moolu kuyaata. Sidi Njaay le be n bankoo samba kaŋ a la niidiyaa la, a ka seyaa kaŋ ɲaa wo le, dindiŋ mereŋo miŋ ye a loŋ ko i siyo faŋo, ŋa a miira 1980 kono a wuluuta wo le to. Sidi Njaay dindiŋ mereŋ. Dindiŋ mereŋ. Wo le be bankoo bee niyo kuyandi kaŋ teŋ. A miira ko a be a wati la le, no, wallahi a te a wati la. Ntolu le be korontoriŋ, ali sabari. Banku diŋolu, ali sabari doroŋ. N be korontoriŋ baake. Bari n be a je la jaŋ ne, n be ɲoo je la jaŋ ne. Niŋ luŋo miŋ na Adama be a fo la, had I known, niŋ ŋa a loŋ n te ɲiŋ ke la, wo luŋo fanaŋ ka naa le. Wallahi a ka naa le. Ɲinnu be Adama tiɲaa la fo i ye a la mansayaa tiɲaa. A naa a fo niŋ ŋa a loŋ. Wo luŋo le i be a je la. Ali i bula i ye forcer diyaakuyaa laa moolu kaŋ doroŋ. Ka moolu noo kaŋ diyaakuyaa, ka fitinoo ɲini. Ka a je ko itolu be miŋ to diyaakuyaa, wo le be sabati la. Ali i bula i ye continuer a la. Luŋ ne ka naa, luŋo miŋ na a be daŋ na. Ntolu le be korontoriŋ. Niŋ luŋo maŋ sii, Ala maŋ feŋ wo feŋ na waatoo sindi, ite jondiŋo ka tara kamfaariŋ ɲoo le kamma doroŋ. Executive be teŋ ne, executive ɲanta mammaŋ na le, executive ɲanta ke la teŋ. Yes. Executive ɲanta wuli la le diyaamu. UDP la executive ka tara i la kuwolu ke kaŋ ne. I ka tara i la dookuwo fanaŋ ke kaŋ ne. N lafita i ye ke ɲaameŋ, wo le mu kana funti social media ka diyaamu. Bari ntolu minnu fanaŋ ka a kalamuta, n ka domandiŋ fo jee le. Ok, fine. I ɲanta funti la le i ye a fo moolu ye, because i be moolu le jee. Moolu ɲanta lamoyi la i la le, i be miŋ to i ye a fo n ɲe a ye seneyaa n na. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari, hani saayiŋ nte ko, n ka naa koronto ŋa muɲa doroŋ. I ye n na candidateoo le reject. Sidi Njaay le taata ka diyaamu a ye, a baadiŋo le mu. A ko wo ye withdraw. I si a je itolu si win wo dulaa. Baawo Sidi Njaay wolu le, Sidi Njaay bota wo le to. Sidi Njaay baadiŋolu ɲiŋ candidateoo fanaŋ di. A lafita le a ka naa loo, pour Adama Barrow si win wo saatee to a la candidateoo, Sidi Njaay si a fo n maŋ a fo ali ye. I be ka a je Adama Barrow la candidateoo winta ntolu yaa le. Walla moo maŋ loo a fee. Sidi Njaay ye ɲiŋ ke wo le kamma pour ka a faŋo too diyandi. Baawo a ko duu saanoo le ko, atolu bee mu wuloolu ti, ali i deyi. Adama Barrow ka win nte la saatee to le. So a be wo le noo kaŋ hani saayiŋ, Sidi Njaay be wo le noo kaŋ hani saayiŋ, ko Adama le ka win ate la saatee to. So a be wo le noo kaŋ, wo le naa taata kuwo bee ke jee ka a je ko i ye n candidateoo withdraw. Niŋ a withdrawta, ntolu taata pour ka n na moo nominate. I ye kuwolu ke wo fanaŋ to ko IEC ye a make sure a ye balaŋ. IEC naata balaŋ. Ok. Doolu lafita ŋa fitinoo ke a la, doolu lafita ŋa masiiboo boyi a la, ŋa dambaa la, ŋa duŋ ɲoo la, ŋa seŋ ɲoo la. Ok, Hussein be a taamandi kaŋ a la londoo la, because ŋa a je le a taata jee le. Niŋ a be a work out kaŋ ne. Ŋa moo saba le je jee le, i be a work out kaŋ ne. Niŋ i taata laa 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 i balanta. Ŋa Ala taa ŋa a bula jee. Ŋa kartee fayi. Ŋa kartee fayindi. Ŋa kartee fayindi, ali la kartee te suuɲaa la. Feŋ kuwo miŋ be fitinoo dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu jondiŋolu bee, a be n jaakari la le, wo kuwo be dooyaa la ntolu fee le. Kuwo miŋ be fitinoo dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu te i ɲiŋ laa la miŋ na, wo le be fitinoo dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama faŋo te i ɲiŋ laa la miŋ na, wo le be fitinoo dundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ n maŋ ke kuu, IEC maŋ ke kuu, IEC le be fitinoo saabu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Because ntolu la kartee miŋ ka naa fayi, n ko ali ye a te suuɲaa la. Kartee suuɲaata jaŋ waati wo waati jaŋ, jaŋ. Siinoo te ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, n ka tu ɲiŋ fo la le, n ka tu ɲiŋ fo la le waati wo waati. Ntolu suuɲaata jaŋ ka luwaa tiɲaa kaŋ suuɲaa. N buka diyaamu luwaa kooma de. Security laalu i lamoyi n na baake. N buka diyaamu luwaa kooma de. Luwaa ye a tiɲaa jaŋ waati wo waati. Ŋa a loŋ ko kese te teyi la jee, because mansa le be luwaa tiɲaa kaŋ, minnu be luwaa tiɲaa ke kaŋ, mansa le support. Ntolu banku diŋolu fanaŋ semboo miŋ be i la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu fanaŋ si miŋ ke noo, n be wo le ke la. N fanaŋ ŋa luwaa tiɲaa. Because n bee ŋa a loŋ ne ko, luwaa tiɲaa jammaa le be jaŋ. Security bee ye wo loŋ ne. Woto niŋ moolu ye luwaa tiɲaa a ka i wati, niŋ ntolu fanaŋ ŋa luwaa tiɲaa a be n wati la le. So n be tara looriŋ wo le kunna tooroo la. Ŋa n sabari, ŋa n muɲa. Ɲiŋ bankoo la problemoo funti la daameŋ. Niŋ a mammanta a te loo dulaa soto la, fo daamante bankoo diŋolu suulata miŋ na i maŋ a soto. Ɲiŋ bankoo ɲiŋ. Adama be caanoo la, moolu be a bala seetaani baa. Adama ye fata moolu la, a be moolu tiiɲaa kaŋ, a be naafuloo kasaara kaŋ. A be hani wo koro kote ka a be bula la noo kaŋ, a be kajafi la, a be n neŋ na. A ko fo a ye n faa, a ko fo a ye n damage, a ko fo a ye n destroy, a be n niŋ ɲaamalloo niŋ konnanteyaa. A be fitinoo ɲoro la n kaŋ suutoo tili. Adama be ɲiŋ resultoo soto la waati wo waati. Resultoo te announce la fo daamantee bankoo diŋolu suulata miŋ na i maŋ a soto. Adama be ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ ɲiŋ moo ɲaawaloo niŋ liparoo niŋ moo buutee, aniŋ ka moolu, ka bankoo diŋolu suppress. A be wo soto la, a be wo la nafaa loŋ na waati wo waati, a be a nafaa soto la waati wo waati. Bankoo diŋolu be funti la waati wo waati, ka muruŋ ka i ɲaa tiliŋ Adama la, ka a tandi a la ko, i buka miŋ tiliŋ na saayiŋ ɲiŋ balanta, a te n taa la koteke. Wo luŋ siinoo te ke la daŋ, wo luŋ n suulata miŋ na niŋ n maŋ a soto. Wo confrontation te baŋ na. Security li se wo loŋ de. Ɲiŋ ne be laariŋ jee. Kunuŋ ko m be looriŋ governor office. Ŋa maamaa nee niŋ Bala Jabaŋ je. NPP la double cabinoo. I ye maanoo fanda kono fo a turoo bota santo. I niŋ a dunta niŋ Newtown na wo siloo le, i niŋ a ka funti manoo kaŋ. Bankoo bee la maanoo. I ka taa ka a dii moolu la, i ka a fo i ye ko, ŋa moolu le londi jaŋ, ali i maakoyi, ali ye kartee fayi i ye. Wolu maŋ feŋ ke de. Bala niŋ maamaa nee maŋ feŋ ke de. Wolu be i la interest le noo kaŋ. Wolu la interest o miŋ ti, a beteyaata, a maŋ beteyaa, n daŋ ko itolu suulata miŋ na i ye wo soto. Wolu be wo dammaa le noo kaŋ. Fo i be junuboo le soto la jee, fo baraajoo, wolu maŋ interest wo la. Wolu be suulariŋ miŋ na, nte be buloo be sii la noo, n be access soto la noo ɲiŋ itemoo la ɲaadii le. Saayiŋ wo le, nte ŋa wo siloo le soto. Wo le mu nte buloo be laa la ɲiŋ maanoo niŋ kodoo kaŋ ɲaadii le. I si a je nte fanaŋ na baluwo ye sooneyaa, wolu be wo dammaa le noo kaŋ. Anduŋ, i ye wo soto le. I ye a bondi muntoo le governor office. Governor le ye a cika, a ye a dii i la, a ko ali naa i ye taa. Wo le mu Usman Bojang ti. M faŋo bee la, m bee la maanoo. M bee ka naamoo joo. Ntolu le ka governor joo, ka a karifaa joo. Maamaa nee niŋ Bala Jabaŋ nte de. Wala ntolu buka wolu joo de. Hani de. N ka governor le joo, Usman Bojang. Niŋ Maamaa nee niŋ Bala Jabaŋ ye maanoo tuŋ motoo kono, i niŋ a ka taa. Wolu maŋ feŋ ke de. Wolu la interest o miŋ ti, i be wo dammaa le noo kaŋ. Bari ntolu la, Usman Bojang wo te a la interest o noo kaŋ na noo. Wo be bankoo la interest le jiibee la, wo be regiono la interest. Miŋ mu regiono la interest ti, wo le mu regiono bee dembee feŋo, mu regiono bee dembee feŋo le ti. I maŋ ɲaŋ na wo taa la, i ka a single out. Ali a la samba kaari, ali a dii ɲiŋ na, ali a fo a ye m maakoyi, i maŋ ɲaŋ na ka wo ke, ntolu le bee ka ite joo. M bee le ka i joo, m bee. Woto moolu la feŋo miŋ ye a loŋ ko i be a talaa kaŋ tilimbaliyaa kaŋ, Adama Barrow la interest kaŋ, i maŋ ɲaŋ na ka a ke. Bad administration o miŋ be keriŋ, wo le ye bad governance saabu. Ɲiŋ mu very serious bad administration o le ti. Anduŋ ate Usman kiliŋo le koteke, itolu le be marse la kuwo to, ka new committee londi a ye, ka taa ka kodoo jooyaa, ka bitikolu dii moolu la, minnu diyaata i ye. Moolu la marse, area council la marse. Adama Barrow lafita wo le ke la a taa ti. Ɲiŋ mu balafaa baa le ti. N ɲanta hakiloo tu la baake le, ntolu ɲaatonkoolu. Palaasoo i bi jee, m be i maa la le de. Ŋa a fo i ye le de, Usman, i be palaasoo to, m be i maa la le, because i buka a samba kuu. I seeta miŋ noo to, wo buka maa teŋ de. I seeta miŋ noo to, a buka maa teŋ de. Lamin Sane ɲaamenta baake. Lamin Sane fanaŋ seeta miŋ noo to, Sanyang, Faraba, a buka maa teŋ de. Bari ite naata, i maŋ sanjoo faŋ ke jee foloo. I maŋ sanjoo faŋ ke jee foloo, i la bad name funtita. I too kendoo miŋ be ite la nuŋ. Ite maŋ sanjoo faŋ ke ɲiŋ palaasoo to. I too kuruŋo ye i too kendoo maabo. Feŋ te fo i keebaaroo. Ŋa a moyi ali la dookuulaalu la jee ko, hani niisoo i faŋo le ka taa saŋ, i faŋo le ka buusee kumandi i ye a joo, i faŋo le ka loo a kunto i ye a bee buusi i ɲaa la. Ŋa ɲiŋ bee moyi le. Kuu jamaa, n ka kuu jamaa le moyi governor office de. So i ka miŋ ke feŋ ti jee miŋ ka maabo, woto palaasoo miŋ bi jee, i be bankudiŋo bee le jee. A samba ko i be bankudiŋo bee le jee. I maŋ tara jee politique la. Biriŋ i ye Alkuraanoo taki, i maŋ a fo i ka naa politikoo ke NPP ye. Si i ye tenkuŋ, i ye i la haajoo muta, i ye i ɲaa tiliŋ i la dookuwo la. Ŋa ɲiŋ fo i ye le, n seeta ŋa a fo i ye. M be i maa la le, n te i tu la jee. Because i be n na palaasoo to, ntolu le ka i joo. Moo wo moo be public office, bankudiŋolu le ka i joo. Niŋ i ye jenkoo niŋ tilimbaliyaa samba jee, m be a fo la le. M maŋ taa la wuluu jiibee la jee de. M be a fo la le, anduŋ ka a fo ko ŋa ɲoo tu jee, n te ɲoo tu la jee de. Niŋ n ko m be ɲoo tu la jee, m be tiiɲaa la, m be faa la, m be buutee la, n na naafuloo be kasaara la, m be koleyaa kono, kuraŋo te soto la, jiyo te soto la, baluwo te soto la, siloo te soto la. Wo maarii be n tiiɲaa kaŋ ŋa a tu jee, n te n taa tu la jee, m be a fo la le. A be miŋ bee ke kaŋ, ali taa ali ye a ɲininkaa, niŋ moo wo moo ye n na audio moyi, ali a ɲininkaa, fo ali a fo a ye fo ŋa faniyaa le laa a kaŋ baŋ. A be a fo la i ye ko nuŋ a ka miŋ fo tooɲaa loŋ. M be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ. A taata Faraba, luŋo miŋ na UDP ɲanta meeting na Faraba, wo luŋo le a taata Faraba, a ye meeting kumandi jee, a niŋ a la minister, a niŋ a la counciloo. Faraba luwo fo to, kak seefoo la bundaa ɲaatiliŋo la. I ye nte call, i ko Usman be Faraba meeting la. Governor. Ŋa Tony call. Tony ye a call, i ye moo bulandaanoo ke, ko a ye withdraw jee. Because wo maŋ ke NPP la luŋo ti. I ye a miira niŋ fitinoo keta jee, jamaa le fitinoo saabu. Usman le maŋ fitinoo saabu jee. Ali taa ali ye a ɲininkaa fo n ka faniyaa le laa a kaŋ. Nte te faniyaa laa la moo kaŋ de. A be ka taa kuu de. Ali diyaamu a ye de. Ntolu minnu ye a wuluu, ali taa ali ye diyaamu a ye. Ɲiŋ palaasoo miŋ be jee, a be bo la jee le de. A seeta moo le noo to. Wo maarii le, a be jee le baŋ, wo te jee. Wo fanaŋ seeta doo le noo to, wo le a be jee le baŋ, a te jee. Woto a ye a ke kuu jee. A nene be bo la jee le, luŋ be sii la, a nene be bo la jee le. N ɲanta hakiloo tu la palaasoo to baake le. Luŋ be sii la, a nene be bo la jee le. Ok. Bankoo la naafuloo te bankoo dookuu la. Fuwaaroolu be kodoo joo kaŋ pour bankoo ye dookuu, i ye dahaa soto. Fuwaaroolu maŋ buŋ ɲiimaa loo noo, i maŋ kuraŋo soto, i maŋ jiyo soto. I be kodoo miŋ joo kaŋ mansakundaa, Adama niŋ a la ministersoolu niŋ a la politicianoolu be bunjaŋo loo kaŋ. I be koridaalu saŋ kaŋ. I be bunjaŋolu loo kaŋ i la wuluu saateelu to. I niŋ a koridaa saŋ kombo, i ye bunjaŋolu loo. I be baluu diimaa kono, i be n na motoo borindi la. Ntolu fuwaaroolu minnu ka n na kodoo joo, ntolu be buŋo miŋ faŋ kono a maŋ ɲiiɲaa. Ntolu maŋ jiyo niŋ kuraŋo niŋ jaati kendeyaa soto. Sidi Njaayewolu be tuluŋ na n na kodoo la. Hamed Bawolu be tuluŋ na n na kodoo la. Ibrahima Sillawolu be tuluŋ na n na kodoo la. Aba Saɲawolu be tuluŋ kaŋ n na kodoo la. Sidi Sisewolu be tuluŋ kaŋ n na kodoo la. Docteur Samatewolu be tuluŋ kaŋ n na kodoo la. Sorry, Sidi Keita. Ministersoolu bee, a be n na kodoo taa la, i be a tapaleyaa la, i be taa bunjaŋolu niŋ koridaalu saŋ na la. Bankoo diŋolu, ntolu miŋ ka naamoo joo, ntolu be bulaariŋ buŋ kono, miŋ ye a loŋ ko lampoo faŋo buka soto jee, kuraŋo be faa la, a be mala la. Baluwo be koleyaariŋ, jaati kendeyaa dundaa be koleyaariŋ. N buka baluu noo, n buka maanoo saŋ noo. N diŋolu la karaŋo be naasiriŋ, karambuŋo bee be tiɲaariŋ. Wo le be taama kaŋ bankoo kaŋ. N ko wo le ye bo, ŋa a dii oppositionolu le na bankoo dookuu, bankoo diŋolu ye dahaa soto, Adama Barrow ka ate ke la. A la politicianolu meŋ ka kodindindi la, ka bankoo la kodoo pasar pasar ka a tiɲaa, wolu ka naa ka a fo moolu ye ko, oppositionolu te dookuwo ke la noo jaŋ, i te ali maakoyi la noo, ali kartee dii Adama Barrow la. I ka wo miŋ fo ali ye ko oppositionolu te ali maakoyi la noo. Ntolu niŋ atolu bee la kodoo miŋ dunta mansakundaa, itolu ka i faŋo maakoyi wo le la. A maŋ ke ko kodoo le be itolu bulu de, kodi te i bulu de, kodi te Adama bulu de. Ntolu niŋ atolu ka n na naamoo miŋ joo, n ka n na koridaa lansiinoolu minnu joo, n ka n na business lansiinoolu minnu joo, kodoo miŋ ka duŋ to bantala bankoolu kaŋ, ntolu le ka wo joo koteke, ntolu fuwaaroolu. I ka wo kodoo le taa i ye taa bunjaŋolu loo a la. I ka wo kodoo le taa i ye koridaalu saŋ a la. I ka wo kodoo le taa i ye domandiŋ taa i ye a murundi n kaŋ. I ka a fo n ɲe ali dalasi kemoo fele, Adama ka ali ye a maakoyi. Aduŋ m maŋ a dii i la ɲiŋ kamma i ye naa wo murundi ntolu kaŋ, ŋa a dii i la miŋ na, wo le miŋ ti ko, i ye bankoo dookuu a la. I si a je ntolu be saatee miŋ to, sila kendoo ye soto jee, ka naa n na saatee to. Niŋ samaa keta, ntolu buka bo noo n na saatee kono, ŋa naa manoo kaŋ. Ntolu la saatee ye kuraŋ kendoo soto. Ntolu la saatee ye jiyo senoo soto. Ntolu la saatee ye street light soto. Ntolu diŋolu ye dookuu kendoo soto. N diŋolu ka taama, i kana i deport. N ka naamoo joo ɲiŋ ne kamma bankoo ye dookuu, kiilaa Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam ye ɲiŋ ne fo n ɲe. Ŋa naamoo joo ŋa n na bankoo dookuu. Adama maŋ tara dookuu ke kaŋ a ka n neenee. N ko n ka n lamoyi Adama Barrow la. A la politicianolu bi naa i be n na naafuloo kasaara la. N ɲanta ka hakiloo tu la baake le. Ali a jiibee, ali a jiibee doroŋ, miŋ be keriŋ. Opposition be kodoo ɲini kaŋ ka rally organize. Because campaign mu miŋ ti, wo le miŋ ti ko, to organize a course of action to achieve your goal. So i ka kodoo ɲini wo le la, to organize rallies, ka rally organize. Ka moolu kumandi ka kacaa, ka i fahaamundi, pour i si kartee fayi, i be miŋ ɲinoo la itolu ye wo soto. Niŋ i ye a soto, i ye promisoo miŋ dii banku diŋolu la, i si naa loo wo kaŋ ka bankoo dookuu, opposition ka kodoo ɲini wo le la. Bari opposition faŋo niŋ i ye kodoo ɲini, niŋ i ko i be siloo faŋo dookuu la, mansa te soŋ na i ye siloo dookuu. A nene keta jaŋ ne. A nene keta jaŋ ne. Opposition wulita jee ko i be siloo dookuu la, poliisoolu naata i ko, His Excellency ko, i maŋ lafi moo ye siloo dookuu. Ntolu wulita jaŋ ne n ko n be siloo dookuu la, moolu funtita jee ko, niŋ n ko n be siloo dookuu la, niŋ n ka taa motoo fuu departmentoo miŋ to, i be wo report la, i be n na director bayi la le. Ŋa wo bee ke jaŋ ne, Jidda fanaŋ jaŋ n ko n be siloo dookuu la, moo naata NPP ko, a ko niŋ disaster ye n fuu motoo la, i be director report la, i be a bayi la le. So opposition o niŋ a lafita dookuwo faŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ, mansa te soŋ na. So saayiŋ n si miŋ ne ke noo, wo le n ka moolu maakoyi boholoolu to, jii seniŋo soto. Ka kodoo dii VDC faŋo la, i ye beroo ɲini i ye a boŋ. N ka dende area councilolu le kooma, Gambia bee n ka dende area councilolu le kooma, ŋa kodoolu dii VDC la, VDC le safeeroo ke area council ye beroo dii i la, i ye taa i ye beroolu boŋ. N ka ɲiŋ ne ke. Ok, n ka taa, n ka moolu taa ka i bula borehole siŋo la saateelu to. Ka moolu la jaameŋolu taa, ka solar ke jee, ka kuraŋo ke doolu ye jee, ka jiyo pompoo ke jee, ka Arabic schoololu taa ka i sponsor ka i loo, n ka ɲinnu le ke. Because ntolu ŋa Arabic schoololu loo le, ŋa fuuroolu taa ŋa i loo, miŋ taata fo 1.2 million fuuroo. So ŋa ɲiŋ bee ke le. Ok, oppositionolu si ɲiŋ ne ke noo, social economy empowerment. Aniŋ ka musoolu taa ka i maakoyi i la gaadinoolu to, ka i fence, ka boholoo ke jee, ka turoolu dii i la. Opposition be ɲiŋ maakoyiroo le ke kaŋ. Wo le niŋ ali ye a jiibee, UDP ye maakoyiroo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, political party maŋ a ke. Hani Adama Barrow faŋo maŋ a ke. Ka boholoolu dii moolu la, ka moolu maakoyi jii seniŋolu to. Ka moolu musoolu la gaadinoolu niŋ i la boholoolu sii i la gaadinoolu to. Ka i maakoyi turoolu to. Ka jaameŋolu niŋ misiroolu sponsor. UDP ye miŋ ke bankoo kaŋ, Adama Barrow faŋo maŋ a ke. Saayiŋ niŋ wo le ye bankoo soto, i ye a muta ko wo bankoo te dookuu la. Wo le maŋ mansakundaa soto foloo. Aduŋ opposition le mu i ti, kodi te i bulu, feŋ te i bulu. I faŋo le ka hustle ka wo kodoo ɲini ka naa ka wo moolu maakoyi. Ite ka a fo moolu ye ko ɲiŋ opposition te ali maakoyi la noo. I la maakoyiroo be laariŋ kenebaa to. Aduŋ i be miŋ ɲini la wo mansakundaa ti, niŋ i ye wo soto, naafuloo miŋ bee be jurumuriŋ jee, i be wo bankoo dookuu la wo kodoolu la. Bari naafuloo miŋ be jee, wo le niŋ Adama be balandiŋ. Naafuloo miŋ be jurumuriŋ jee, wo le niŋ Adama maŋ lafi opposition le ye naa jee, a lafita a ye tu jee, wo naafuloo miŋ tiɲaa ye continuer. A ye a loŋ ko niŋ opposition naata jee, a ye miŋ ke Yahya Jammeh la, m be wo le ke la a la. Ka accountability, niŋ ŋa n na kodoo miŋ bee suuɲaa ŋa a bee buusi a la, wo koolaa koteke, a ye n na koridaalu minnu taa, ŋa a bee buusi a la, ŋa naa ate faŋo la mankamankundaa koridaa sisa a bulu. Ŋa naa ate faŋo la mankaman koridaa sisa a bulu, ka taa ka a loo bankoo la kodoolu la. M be a fuwaariyandi la le, because a ye wo le ke moolu la jaŋ. A ye miŋ ke Yahya Jammeh niŋ a la moolu la, m be wo le ke la Adama Barrow la. Yahya la naafikoolu minnu be a bala, Sidi Njai wolu niŋ i ɲoŋolu, wolu naata a faŋo barakandi ntolu la kodoo la. A maŋ miŋ soto Yahya Jammeh waatoo, a ye wo le soto Adama Barrow waatoo. Sidi Njai ye bunjaŋo loo, a bota Satebi to. Sidi Njai ye bunjaŋo loo Kombo jaŋ. Sidi Njai, a ye bunjaŋo loo, a bota Satebi to. Sidi Njai naa bunjaŋo loo Kombo jaŋ. Ɲiŋ mu niikuyaa baa le ti. Ɲiŋ mu bankoo la koomataa baa le ti. Ntolu la kodoo te dookuu la, a te bankoo dookuu la. All right, opposition te maakoyi la, te bankoo dookuu la noo. Ite miŋ ɲanta maakoyi la pour ka bankoo dookuu. Bankoo be kumboo kaŋ ne suutoo tiliŋ. I la koleyaa daa la. I be deeriŋ i maŋ a jaara. Aduŋ i ye a loŋ ne ko ite le ɲanta ka a jaara, i ye a loŋ ko Adama le ɲanta ka koleyaa bo n kaŋ. Adama loota jee ko a te bankoo la baluwo talaa la noo. Adama loota jee ko a te bankoo diŋolu niyo niŋ sotofeŋo tankandi la noo. Adama le ye ɲiŋ bee fo, saayiŋ a ka muŋ ne ɲini jee? A ka muŋ ne ɲini jee? Adama ye n na mansakundaa la departmentolu bee boyindi, miliyoŋolu be kasaara la ɲaamoo kono, miliyoŋolu be dii la free, moolu be kodoo be dii la moolu la, ali m maakoyi ŋa naa n na candidatewo winindi. Miliyoŋolu be janjaŋ na. Bankoo maŋ tara dookuu kaŋ, bankoo la kodoo be tiɲaa kaŋ. Adama ko ate lafita miŋ na pour ka susi ɲiŋ mansa siiraŋo kaŋ, a ko ate lafita wo dammaa le la. Bari a maŋ paree ka bankoo dookuu, a maŋ lafi ka n dahandi. Ali la naamoo miŋ ali ka a joo, ali ka a joo Foodee Danjoo yaa, ali ka a joo Landing Sanneh yaa, ali ka a joo Rohey Malick Lowe yaa, ali ka a joo Bensouda yaa. Ali ka a joo ali la tundoolu to, ali la woodoolu to, ka a je ko, m be n na kodoo joo kaŋ a ɲanta n nafaa la le. Rohey Malick Lowe be a sendi kaŋ ali la, aduŋ opposition le mu. Muŋ ne naa a ka a sendi noo ali la? Kaatu a be semboo le to, semboo miŋ ye a loŋ ko, ate le marata ali la naafuloo la wo to. Bensouda be a sendi kaŋ KMC-nkoolu la le. A ka a sendi i la ɲaadii le? Ate le be wo semboo to ka a je ko bankoo diŋolu la naamoo ɲanta murundi la le. Foodee Danjoo ka a sendi a la moolu la le, ɲaadii, ate le be marata wo tundoo la, ka a je ko a ɲanta murundi la le, anduŋ ɲinnu bee mu opposition ti, Landing Sanneh bee mu opposition ti. Bari muŋ ne i be dookuwo ke kaŋ? Muŋ ne i ka dookuwo ke noo fanaŋ? Atolu ka ali la naamoo miŋ joo, ali ka Foodee Danjoo karafa a la, aniŋ Rohey Malick Lowe, aniŋ Landing Sanneh wolu, ka taa Talib Ahmed Bensouda, ali ye i karafa a la, a ɲanta murundi ali kaŋ, ali ye ali la tundoo dookuu, wolu ye wo murundi ali kaŋ ne, i be ali la tundoo dookuu kaŋ. Wo ka muŋ ne tandi, wo ka muŋ ne tandi banku diŋolu la? Wo le mu woto oppositionolu, niŋ ŋa kartee fayi ŋa i tambindi, i be dookuwo ke la n ɲe le. A ka wo le tandi ali la. So niŋ i ko oppositionolu te bankoo dookuu la noo, i te maakoyi la noo, oppositionolu minnu be maraloo kaŋ, wolu be maakoyi kaŋ ne, aniŋ i be dookuwo ke kaŋ n ɲe le. Ɲaadii, ŋa karafoo miŋ dii i la, i be wo karafoo le timmandi kaŋ. Woto, Ousainou Darboe miŋ maŋ tara semboo to, wo te dookuu ke la noo. Halifa Sallah miŋ maŋ tara semboo to, a te dookuu ke la noo. Ok? Ɲiŋ opposition GDC, Mama Kandeh miŋ maŋ tara semboo to, a te dookuu ke la noo. Kaatu Mama Kandeh la kodoo te Gambia dookuu la noo. Ousainou Darboe la kodoo te Gambia dookuu la noo. Halifa Sallah la kodoo te Gambia dookuu la noo. Bari Gambia la kodoo miŋ ka a joo naamoo, a be rankeesoo kono, biliyoŋolu be faariŋ jee, wo le ɲanta Gambia dookuu la. Wo be jamaa le koto, Adama Barrow. Woto i ka a fo n ɲe ko oppositionolu te dookuu ke la noo, ali i te feŋ ke la noo. Yes, i te dookuu ke la noo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari niŋ i ye i marandi mansakundaa la, i be dookuwo ke la noo le. Wo le naa ŋa a tandi ali la ko, n na opposition minnu be marariŋ mansakundaa la, minnu be ko Rohey Malick Lowe niŋ Talib Ahmed Bensouda wolu, wolu be dookuwo ke kaŋ ne. Ntolu minnu be mansakundaa kono, mansakundaariŋo kono, local government, ntolu be dookuwo ke kaŋ ne. Nte ŋa miŋ bee dookuundi ŋa a fo ali ye, ali be ali buloolu ke la ali daa to. Bari ŋa miŋ wo miŋ dookuundi m be a fo la, m be seedoo londi la a la le. Anduŋ m be miŋ ke la seedoo ti, a te ke la UDP nkoo ti. Anduŋ minnu be ke la n seedoo ti, i te ke la UDP nkoo ti. I be a fo la ali ye ko honorable ye dookuwo ke le. Anduŋ nte mu opposition le ti. Bari ali la kodoo miŋ ali ye a karafa n na, ŋa access soto kaŋ n se a murundi noo wo le kaŋ, n be wo le ke kaŋ. N be wo le ke kaŋ. So i kana filindiri kumoo fo ali ye, ka a fo ali ye ko opposition te ali maakoyi la noo, i te bankoo dookuu la noo. Yes, ite miŋ ɲanta n maakoyi la ka n na bankoo dookuu. Opposition political party le bi jee le to lobby our agenda, to fight for the interest of the nation. Ka bankoo la ɲantoo kele, ka bankoo tiɲaaroo miŋ bi jee ka a kele, ka bula a noo kaŋ, ka a tandi mansa la ko i be ɲiŋ tiɲaaroo miŋ ɲanta a bula la le. Ali bondi jee, ali ye ntolu oppositionolu ke jee. Niŋ ali ye n ke jee, n be ali la naafuloo taa la le ŋa naa dookundi. A maŋ ke ko political partylu naata le pour ka bankoo dookuu i faŋ suŋ kodoo la de. Hani de. I ye a loŋ moolu ka a fo ko, Adama Barrow niŋ a la moolu ka duŋ moolu ke ka a fo oppositionolu maŋ tara ali nafaa la feŋ na, oppositionolu te bankoo dookuu la noo, oppositionolu be wuru kenseŋolu la, i maŋ tara moo nafaa la, i maŋ tara moo maakoyi la. Yes. Oppositionolu te bankoo dookuu la noo i la kodoo la. Ko Adama Barrow be siiriŋ jee ɲaamiŋ, a maŋ tara bankoo dookuu kaŋ a la kodoo la. Biriŋ Adama Barrow be Yaya Jammeh oppose kaŋ, Adama Barrow ye bankoo muntoo le dookuu a la kodoo la? Atolu miŋ be Adama Barrow noo kaŋ, biriŋ m be Yaya Jammeh oppose kaŋ, jamaa le ye a la kodoo bondi a ye bankoo dookuu? Biriŋ Yaya Jammeh maŋ Jawara bondi, Yaya Jammeh ye bankoo dookuu muntoo le to? Bari biriŋ Yaya siita a ka bankoo dookuu le, a ka a dookuu niŋ bankoo la kodoo la, a ka a dookuu niŋ bankoo diŋolu la naamoo la. So, Adama Barrow fanaŋ, biriŋ a naata, a maŋ tara dookuu ke kaŋ nuŋ. Biriŋ a naata, kodoo miŋ be laariŋ jee, n ka kodoo miŋ joo, aniŋ i ka n so kodoo miŋ na. Adama ɲanta bankoo dookuu la walla. Adama ka balaŋ ka bankoo dookuu, oppositionolu be wo fo kaŋ. Adama la politicienolu ka funti ka a fo banku diŋolu ye ko oppositionolu maŋ tara ali maakoyi la, i te ali maakoyi la noo, i te bankoo dookuu la noo. Bari saayiŋ niŋ oppositionolu te moolu maakoyi la noo, i te bankoo dookuu la noo, muŋ ne na atolu maŋ moolu maakoyi, a niŋ ali ye bankoo dookuu? Muŋ ne na bankoo le be problemoo kono? Muŋ ne na konkoo niŋ mindoo be moolu la, baluwo niŋ feŋo daa maŋ talaa? Muŋ ne na booroo maŋ soto, diŋolu be faa la? Masiiboo miŋ be bankoo kaŋ a te banku to. Oppositionolu te i la kodoo taa la noo. I faŋ suŋ kodoo ke ka bankoo siloolu le dookuu wo la. Oppositionolu maŋ semboo soto ka maanoo daa talaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Mansa dammaa le ye a semboo soto. Oppositionolu maŋ semboo soto ka fueloo daa jindi ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ a semboo soto, mansa le ye a semboo soto, Adama Barrow. Adama balanta ɲiŋ bee la. Adama niŋ a la moolu ka funti ka a fo moolu ye ko oppositionolu te ali maakoyi la noo, i te dookuu ke la noo. Wo le na oppositionolu ka bankoo ɲini pour niŋ i ye a soto, wo kodoo miŋ be laariŋ mansakundaa, Adama be kodoo miŋ tiɲaa kaŋ. Oppositionolu ka ali ye kartee fayi i ye, niŋ i winta, itolu be maraloo kodoo la, i be bankoo dookuu la noo le. Bari i kana ali filindi, i ka a fo oppositionolu te kuu ke la noo ali ye. I kana a filindi, i ye wo fo ali ye. Wo mu filindiri kumoo le ti. Ali be miŋ tandi la, biriŋ Adama Barrow maŋ ke mansa ti, a ye jamaa le maakoyi noo, biriŋ a be oppositionyaa la. Biriŋ a ka Yaya oppose, a ye jamaa le maakoyi noo. A maŋ moo maakoyi noo de. A maŋ dookuu ke noo de. Ɲiŋ boosoolu miŋ a bulata a kono, i ye a je le a ye a saŋ. A maŋ a saŋ de. Bari biriŋ a naata mansayaa la, bankoo la kodoo le ye ɲiŋ boosoolu saŋ. Wo bankoo la kodoo miŋ be laariŋ jee, ntolu banku diŋolu le ka wo joo, ntolu fuwaaroo le. N ko a ye n nafaa, Adama balanta ka n nafaa, a be n na kodoo tiɲaa la. Oppositionolu ko ŋa kartee fayi i ye, ŋa itolu be bankoo nafaa la le, i be bankoo dookuu la noo n na kodoo la le. I be baluwo daa talaa la n ɲe le, i be businessolu empower la jaŋ ne, i be musoolu maakoyi la le. N diŋolu te deport la, n diŋolu be dookuwo soto la le. Oppositionolu be ɲiŋ ne fo kaŋ n ɲe. Niŋ itolu naata i ka a fo n ɲe ko i be ka tooɲaa fo ali ye, i te moo maakoyi la noo. Yes, i te moo maakoyi la noo. Kaatu i maŋ tara semboo to. Miŋ be semboo to, wo le ɲanta n maakoyi la, niŋ n ka n na kodoo laa ɲoo kaŋ ka a dii miŋ na. Jamaa le ka a la naamoo joo jee ka a dii oppositionolu ye ka a muta. Jamaa le ye a moyi jaŋ ko niŋ ŋa naamoo joo, Ousainou Darboe le ka naamoo muta. Walla Halifa Sallah le ka naamoo taa jaŋ. Jamaa le nene ye wo moyi. Ko bankoolu be naamoo joo kaŋ, i be lansiinoo joo kaŋ, bari i ka a dii Ousainou Darboe la wo Halifa Sallah. Hani ali nene maŋ wo moyi de. Lansiinoo miŋ ka joo, naamoo miŋ ka joo, a bee ka taa mansakundaa le. Mansakundaa jamaa le marariŋ Adama Barrow. Adama le be marariŋ wo naamoo la. Adama marariŋ wo naamoo la. So niŋ i ka a fo n ɲe ko oppositionolu te ali maakoyi la, i te dookuu ke la noo jaŋ. Ali ka ali la ɲaa kaasi la. I ka faniyaa le fo, i maŋ tooɲaa fo. Oppositionolu be miŋ noo kaŋ, wo le itolu be, miŋ be marariŋ itolu bulu, bankoo la naafuloo. So n ɲanta ɲiŋ ne fahaamu la ntolu kartee fayilaalu. Kartee fayi oppositionolu ye, oppositionolu ye win, i ye ali la bankoo dookuu. Oppositionolu minnu be mansakundaa kono dookuwo la. Oppositionolu minnu ye palaasoo soto, ali i lamoyi jaŋ na de. I ko opposition te dookuu ke la noo ali ye. Yes, opposition te dookuu ke la noo ali ye. But oppositionolu minnu be ko Rohey Malick Lowe. Oppositionolu minnu be ko, a tondi le, Talib Ahmed Bensouda. Oppositionolu minnu be ko Foday Danjo. Oppositionolu minnu be ko ntolu, minnu be ko ntolu la kansuloolu. Minnu be dookuwo ke kaŋ. I ka muŋ dookuwo miŋ ke, i ye a kodoo bondi muntoo le? Ŋa muru nuŋ audio doo to. Niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ dookuwolu miŋ fankita Info Pasenoo kono, a bee mu sadaa kodoo le ti. Saayiŋ Gambia ka naamoo miŋ joo, aniŋ i ka kodoo miŋ donto, aniŋ i ye n so kodoo miŋ na Adama la maraloo kono. Because i ye n sokondi jamaa le la. Security reform kodoo i ye n soo a la le. A jurumuta jaŋ ne. Corona la kodoo jurumuta jaŋ ne. Fo Adama faŋ ko corona la kodoo bee tapaleyaata le, a be commission londi la a ye le. Ok, kodoo miŋ bee dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le siyaata miŋ dunta Yaya Jammeh la sanji 20 faŋo la. Sanji 20. Because Yaya maŋ maakoyiroo soto. Tubaaboolu naata le ko Yaya Jammeh, a maŋ kuluu, a ka moolu le neŋ, after, you know, a ye coup d'État le ke, a ye bankoo taa, after dictator le mu a ti, so i ka Yaya bali kodoo la le. Adama Barrow, tubaaboolu ye a sponsor le. European bankoolu ye a sponsor le. EU ye a sponsor. Moolu ye n soo kodoo la fo labaŋo la, kodoo kufanta bankoo kaŋ. Bari a maŋ naa bankoo nafaa feŋ na. Because a kodoo, biriŋ Adama Barrow ate kodoo je a ka duŋ na, baawo a be bataariŋ ɲiŋ estate deal miŋ na tenteŋ. Wo le mu land deal ti, a be ka estate waafaŋ ke, a ka land deal le ke. A ka ɲiŋ land, kene waafoolu miŋ ke, a be bataariŋ tiloo kono, fo a baloo jaata kaw. Duu saanoolu be pati pati le niŋ saykuloo, doo bi jee ka taa niŋ siŋo la. Biriŋ wolu ye kodoo je jurumuriŋ, i ye a je ko yaara faŋo jaŋ, kodoo miŋ bi jaŋ, free le mu. Bari free nte de. A be laariŋ ite le ɲaa koto ko free, bari free nte de. Biriŋ wolu ɲaa ye wo kodoo je, Adama ɲaa ye ɲiŋ kodoo je, a ye a je ko saayiŋ niŋ i be mansa la, ite ka access soto kodoo le bala. Adama ko hani sanji saboo miŋ faŋo a ye a fo saa a ye a baayi le, a maŋ taa jii la sanji 3. Bankoo la luwaa la a samba sanji 5. Adama a niyo laa. So ɲiŋ kodoo miŋ bee dunta bankoo kaŋ siyaata baake le. Adama ye n na kodoo bee pasari pasari. Adama ye n na kodoo bee tiɲaa. Adama be suŋolu taa la dookuwo la. Adama be moo faalaalu taa la dookuwo la. Adama niŋ moo kuruŋolu be dookuwo la. Minnu faŋo ye Adama Barrow ke jee, Adama Barrow ye bo wolu to. Minnu maŋ Adama ke jee, Adama ye wolu taa employ. Ntolu be naamoo joo la, kodoo be donto la, i be n soo la kodoo la, wo maŋ ntolu nafaa feŋ na. Kodoo bee be tiɲaa la. Adama Barrow ye bankoo samba teŋ ne. So, niŋ Adama be bankoo samba kaŋ teŋ, jamaa le ɲanta ntolu bondi la ɲiŋ kono? Wo le mu opposition political party ti. Ɲiŋ opposition political party le ɲanta bankoo bondi la ɲiŋ kono, because wo le ne itolu ka soto. Ok. Yoo, assalamu alaikum. Koteke, n ɲanta diyaamu la miŋ na bii, wo le mu politicianolu ti aniŋ oppositionolu. Oppositiono bankoo kaŋ, ŋa a fo ali ye le. Oppositiono, i ka political party loo, ka mansa le yoofii, ka mansa le jiibee, mansa be keebaaru kuruŋo miŋ na, mansa be tiɲaaroo miŋ na. Mansa ka kumoolu miŋ fo banku diŋolu ye, miŋ maŋ ke tooɲaa ti, miŋ maŋ soto, puru ate mansa kundaa la interest kaŋ, walla ate mansa la interesto kaŋ, puru ate be semboo miŋ to a ye tu jee. Ok. Opposition political party le ka wo dulaa le yoofii, ka a tandi banku diŋolu la ko, mansa kundaa miŋ be keriŋ, atolu fuwaaroolu le ka a samba. Ntolu banku diŋolu bee le ka a samba, n na naamoo le ka a samba. Ɲiŋ naamoo miŋ ka a joo, ŋa yaamaroo bondi jamaa le bulu, Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ate le ko Ala ko a ye le ko, a fo banku diŋolu ye i la naamoo joo, i naa bankoo dookuu. Wo maŋ misilimeyaa ɲininkaa, a maŋ kaafiriyaa ɲininkaa, a maŋ diina ɲininkaa. Because kiilaa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, a taata alyahuudoolu le kaŋ a ye ɲiŋ fo i ye, wolu maŋ ke misilime ti. A ko i ye ko, n naata le puru ali ye ali la naamoo joo, m bee ŋa naamoo joo, ŋa n na bankoo dookuu. Hani niŋ jawoolu naata puru ka duŋ kaŋ, n se n faŋo defend noo. Woto naamu joo la yaamaroo bota Ala le bulu. So fo banku diŋolu, wolu le ka wo mansakundaa samba, wo banku diŋolu le ka wo peresidaŋo joo, wo banku diŋolu le ka wo minisitaasoolu joo, kaatu niŋ m be naamoo joo la, fo moolu ye mara naamoo la. Miŋ ɲanta mara la naamoo la, wolu le mu n na mansakundaa dookuulaalu ti. Foloo foloo, wo le mu peresidaŋo ti. Peresidaŋo le ka mara naamoo bee la. A ka minisitaasoolu taa dookuwo la, minisitaasoolu miŋ a ka i taa dookuwo la, a ka i marandi fannaalu le la. Senoo bundaa ye minisita marandi a la. Jaatikendeyaa bundaa ye minisita marandi a la. Karaŋo bundaa ye minisita marandi a la. Luntaŋo la bundaa ye minisita marandi a la. So a ka i marandi bundaa la teŋ ne. Wo minisitaasoolu, ntolu le ka wo minisitaasoolu fanaŋ joo. Wo minisitaasoolu fanaŋ koto dookuulaalu minnu bi jee, ntolu banku diŋolu le ka wolu fanaŋ joo. M be ɲiŋ jooroo miŋ bee la, puru n na naamoo miŋ be a joo kaŋ, ŋa yaamaroo bondi Rasulu bulu sallallahu alaihi wasallam puru bankoo ye dookuu, n ka naamoo joo wo le kamma. Saayiŋ niŋ ŋa a je mansa maŋ tara dookuwo ke kaŋ, anduŋ tiɲaaroo miŋ be bankoo kaŋ, wo le siyaata dookuwo miŋ be keriŋ. Naafuloo miŋ be kasaara kaŋ, miŋ be tiɲaa kaŋ, wo le siyaata dookuwo miŋ be keriŋ. Ok, naafuloo miŋ fanaŋ dontota, miŋ a siyaata fo 90 billion. Bari ŋa a je naafuloo be kasaara kaŋ ɲaamoo kono, mansa be naafuloo taa la, a be a bondi la, a be a janjandi la, a be a fayi la, a be a dii la doolu la free, puru i ye ate maakoyi, a be semboo miŋ to a ye tu jee, anduŋ juloo be naa, juloo maŋ joo. Ok, oppositionolu ka ɲiŋ dulaalu le jiibee. Dookuwo miŋ be keriŋ, niŋ i ye a jiibee Adama Barrow la sanji 4 miŋ a bota a kono, sanji 5. Siidulaa 100 kono, ɲiŋ sanji 5 bee kono, 4% dammaa a ye wo le dookuu noo bankoo kaŋ. 4%, siidulaa 100 kono, a la sanji 5 bee kono, 4%. 4% capacity building, 4%. Adama Barrow ye wo le ke. All right, wo mu koomataa baa le ti, wo mu niitoora baa le ti, wo mu nendiri baa le ti. Mansakundaa be siiriŋ sanji 5, 4% out of 100. Ite wo le dookuu noo. All right. Ɲiŋ 4 percentoo miŋ a ye a dookuu, niŋ i ye a jiibee, tubaaboolu ye n sokodoo miŋ na, ka wo basee siloo dookuu, aniŋ tubaaboolu la free gift miŋ naata, puru ka dookuwo doolu ke, wolu le ye wo faŋo dookuu. Wolu le ye wo dookuu.